a shaꞈ k'oˆ maˇ k'oˆ, nawˬ yehˬ k'a k'oˆ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ chehˇ kuiˬ piˇ leh chehˇ tcuh k'oˆ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, nawˬ miˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ hk'e ceh, yehˬ chi paˆ hk'e ceh law, oˇ hk'e ceh law, leh maˇ cawˬ kaꞈ daꞈ ve nyi nyi hawˇ ve law, hk'e ceh hpehꞈ k'ai ve a shaꞈ teꞈ G'uiˬsha k'oˆ maˇ g'a. Awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ yaˇ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha leuˉ leh nawˬ ve cawˬ caˇ hk'aˇ suh teˇ maˬ le cawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ hawˍ maˇ g'a pa taw, nawˬ ve cawˬ caˇ aꞈ kehˉ yonˍ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ 10:17 hk'aw k'oˆ le, yonˍ ve chi g'a kaˇ pa taw laˬ ve ce, g'a kaˇ ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve k'o, chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ maˇ kaˇ, maˇ maˇ g'aw leh maˇ maˇ toˉ keu. Oˇ hk'e te leh htaˇ, nawˬ ve nyi ma cawˬ caˇ hk'aˇ suh nawˬ k'ai tuˬ ve awˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ponˬ tawˆ la tuˬ, maˇ g'a lehˬ, oˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve nyi ma cawˬ caˇ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve chi htaꞈ g'aˇ tuˬ chi maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ awˬ ha hpu hk'aˇ suh nawˬ leh, g'aˇ hteꞈ meuꞈ ve shiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo nyi ma cawˬ caˇ hk'aˇ suh k'ai ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ ha hpu hk'aˇ suh k'ai leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ lawn chi teˇ maˬ caˉ daꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa awˬ laiˉ hk'aw laiˉ yaˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui uiˍ la cawˇ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma cawˬ caˇ, ngaˬ hui ve nyi ma k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve, ngaˬ hui ve nyi ma cawˬ caˇ teˇ maˬ cuˇ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ nawˬ bon piˇ laˇ chehˇ cawˇ kaꞈ, nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn ngaˬ hui uiˍ la tcuh gaˇ ve, ngaˬ htaꞈ bon piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh aꞈ kehˉ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ kehˉ uiˍ la gaˇ leh, nawˬ htaꞈ bon hpoˆ piˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ gaˇ cawˇ kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te leh a shaꞈ teꞈ yaˇ pa taw, ngaˬ hui lehˬ shonˇ baˬ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui sheh taˆ kaˇ ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ meꞈ hponˇ maˇ g'a chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'aw hk'aw tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ tawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui gaˇ ve chi pa yawˇ hk'aw lo a shaꞈ hpehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ gaˬ leh kanˉ te shehˍ laˇ tuˬ, lawˬ ve chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ caˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lawˬ leh chiˇ mvuh ve yoˬ.